Pini Arkoi niphai pho arni Diphu arongsopi Malongso Kolomsing Timung arong ward number 14 lapen Rongcheklam Jorosing Teron arong ward number 4 ningkan isek pen ephong Rongker karkli pon lasonsi penang an Karbi arat atum abangke Arkoi achiklo niphai pho arni si kekroi atum abangke ong. Sitame Thangthang achiklo niphai pho arni tame kekroi atum dokok, lasi laso aputhak inut banghini kurusar atum aphan sitame karju pon pen nangkethandun ateng pulote isi abangke political ajoine ta dokok, athe Ottoman State Demand Committee atum pulo Arkoi pu sitame ako puthot Congress atum pulo Thangthang pu lapen dak khei kachari kave ta do pusi nangpachinidun lapen alangtum kopipi athansi ke-en pon ma lapen rong isi don rap ko-ansi do ma pu karju pon ahut nangchethandun ateng ke Rongcheklam abang don 36 lapen Malongso abangke don 100 pen anbak dochet pusi nangpachinidun lapen arong keseng pen ningkan ko-ansi Rongker karkli kechoklo lahaihui aputhak tame karju pon lapen ili Karbi atum kopi apotsi Rongker karkli ma pulote ningkan isek pen ephong rong rup kepamesenji aphan kachotiki lapen rong isi aphan akeheno ajakong pen kepajokji aphansi Rongker puke arkli nangkok. Aphrangsi ladak arong amen lapen arong asar amen. Joronsing Teron arong asar amen ke. Ke Rongcheklam, ward number 4. Ante pini nanglitum ladak don ko-an lo cherap dolo labangso Rongker karkli? Don 37 nelitum la tangka maha sangtum lahai kechirung cherek aphai ke. Nelitum pini ladak karkli pon ke ningkan asek ningkan ajang pusi nelitum Than Rongker, Thili Rongker, Changchu Rongker, Charchak Rongker, laso keklem kecharchung charchak pon ke nelitum Puthe, Pithe, Pimukrang, Pumukrang, Pirasingya, Porasingya, Than Thili Charchung Charchak, Namsing Diphu, Long Diphu, lapen ke Than Recho Arnam, lapen ke Inglong Riso, lapen ke Singmurti Longmurti Arnam, lapen ke Sing Chekma, Long Chekma, lapen Urmi Ahi-i, Durmi Ahi-i, lason throksi si nelitum charchung charchak pon, lasi nelitum ningkan vang ta chirung cherek tangka maha lahai chirung cherek pensi nelitum klem dambom, pachunbom, lapen pini ke vomut vokan sitame aput ari keme kechok, lasi me paka aput ari ta thang siksak niknak avur akrem punoi, seiplin seidakji aphansi bang vokan momut nangthan pakalo klarsap pen. Kan 16 lo nelitum keklem pini an ke. Neli than ingtung, laso alam nanglitum nang-arjulo media pen, neli nangchorolo nanglitum aphan. Laso alam aputhak ke lason kecheng ke politics alam si vang-ikjuipo. Politics ave alam. Aphrangsi ke ilitum ha hako pen nangpaplangcheng, aphurkimo Karbi nangkasorjon cheng pen ilitum Than Thili Charchung Charchak Arnam Rongker binong punoi, isi ke fix pu alam ke ave. Lasi ilitum klemjam damjam, ha apor kedo aling, tangka maha kechirung cherek lahai hubidha kedo aling si klemklem. Lasi politics ave vang pen ke, ASDC atum kerul ahut, halaso kerul ahut pensi January 5 tarik arni se arkli nangji, Rongker Rong-op pirthe anta cheton nangji pusi halaso ahut pen fix det amat klemdun bom, nelitum vangbom vangbom vangbomlo, pini anta klem-iklo. Setame puthot aro Congress adin ahut vang-iklo. Vang-iksi la Congress adin ahut abang ta aro thanlelo je ilitum ke January 5 tarik kali, February 5 tarik, laso arnisi ilitum ke ningkan kimi Karbi atum ke pu paklanglelo. Lasi nelitum kurusar atum ke kolso alamsi karjuji ma, January 5 tarik lo ma, February 5 tarik lo ma. Lasi arnam ke January, February lahai alam vangve. Ningkan asek, ningkan ajang pute asek pute ilitum chechini lapen arnam atum ta chonghong ding ason. Bangso arong amen lapen arong asar amen nangthan ke. Laso arong abang ke nelitum Diphu Malongso. Lapen arong asar amen abang ke arong asar neli malo pen amen abang ke Sar Sri Klomsing Timung. Tangte nanglitum labangso arong along don ko-an? Nelitum laso arong abang ke Malongso, neli methang arong abang ke don 707 abat dotchet. Tangte pini nanglitum labangso Rongker along pi pi aphan si gon pon-ik lo? Nelitum lake Hemphu Mukrang Rasinja ponlo, Rong Anglong Langhi ponlo, Inglongkiri, Diphu, Murti, Chekama, Semchu, Longlehi-i, lapen Numalikor Than, lapen ke Inglong Kehai. Pangrumpet pen itum 30 athan si nelitum chingkilo, charchung charchaklo. Kurusar abang ke. Lake nelitum Karbi ako penta ilitum ke kachingri kachingdon ke kethirthip pu kabidelang. Ha pirthe longle kangduk hum ta langdamlo te pini an. Sitame ilitum Karbi atum ke chethan nam te methang mata asap o chetherak meme ason do. Athema ilitum ke isivet pu ke pini an ta chetheklonglelang pule pudamdet ta henunelang. Pusi neli pudamji. Athema labang ke karkli phiu abang ke non Rongker chot kali, akaprek kaprek akeklem akarkli pu tame ilitum ke arni isivet, apor isivet pu ke ilitum pini an ta avelang.